Bonjour à tous l'Electro Team. Aujourd'hui je vais vous présenter c'est qui va m'aider dans ce vlog et surtout pour la compétition de Rubik's Cube. On commence par Electro M, mon mélangeur, celui qui va mélanger tous mes Rubik's Cube, c'est un petit peu grâce à lui. Maxime qui va cadrer, ça va être le cadreur. Avant de regarder ce vlog, regardez la partie 1 du vlog pour être bien au courant de tout. À toute l'Electro Team. Et là tu fais quoi là? Je joue. Non, je mélange. Il faut une formation quelconque pour être mélangeur? Ouais, alors c'est 3 ans de formation à l'ESA. Ça c'est quoi là? Tu veux viser quoi comme temps? Je vise les 50 secondes. T'as déjà fait 50 secondes en vrai? Oui, j'ai déjà fait 50 24 secondes. même. Ouais, 24, mais j'avais sauté toutes les étapes. Donc là, je vais essayer de le faire sans sauter des étapes. Après, si j'en saute, c'est bien. 2, 1. C'est ça qu'on veut les gars. C'est ça qu'on veut. On n'a pas tué mon record. Yes. C'est notre record. Donc on a fait 54 secondes. 3, 2, 1, track. Attention. 52, 34. On a encore battu notre record les gars. J'ai battu. En fait à la fin j'ai sauté des étapes. Bon du coup, comme on peut le voir, 52 secondes et 34 millisecondes. C'est parti l'Electro Team, on va dormir. Bonjour à tous, aujourd'hui c'est le matin et c'est surtout le jour J pour la compétition de Rubik's Cube à Nantes cette fois-ci. C'est parti pour l'aventure. Un avis sur le petit déj? Une note sur 10, 7 sur 10, 7 sur 10. C'est pas mal. J'ai vu mieux. Ah ouais? 2 sur 10 parce que j'ai mélangé du sirop d'érable et du Nutella, c'était pas bon. Voilà, on est arrivé à la salle de la Picodière. Voilà, donc c'est là que le tour de notre Rubik's Cube va se passer. Venez avec moi. Donc là, on a fait la vérification. Ils ont validé mon nom de famille et mon prénom. Mais nous, on va plutôt rester sur le 3x3. Et au lieu de signer avec mon prénom, je vais signer avec ce petit numéro. Et je vous tiendrai au courant sur ma chaîne EMKN. Je vais vous présenter plein de cubes vraiment insolites. On commence déjà par un cube avec que 3 couleurs, le jaune, le bleu et le rouge. Comme on peut le voir, il y a 2 faces qui sont reliées. Comment tu veux faire ce truc? Regardez, il y a une pièce là. Je comprends rien. Pareil pour ce cube. Quand tu le tournes, et bah à l'intérieur il y a un autre cube que tu dois résoudre. Ça c'est vraiment pour les professionnels. Et le quatrième, quand tu le tournes, et bah là par exemple, c'est haut. Et bah là c'est bas. Et le but c'est que toutes les faces soient basses. Electro Team, j'ai retrouvé quelqu'un avec un potentiel incroyable. Il s'appelle Stanislas. En moyenne il fait 19-20 secondes. Et son meilleur temps c'est 11 secondes. Regardez-le, on va lui lancer un petit défi. Il va se faire chronométrer.
et 50. Comment tu fais pour bouger tes doigts? Alors, lorsque je fais un mouvement pour bouger ce côté-là, j'utilise les index. Les index, les deux. Et oui, c'est ça. Ça permet justement de faire des mouvements comme ça. Puis j'utilise ça pour le R. Mais parfois je dois faire un regrip de cette manière-là. Et quand je suis comme ça, ça me permet de faire un F de cette manière-là. Ok, en tenant avec le pouce ici là. Oui, enfin, on peut tenir ou pas. Ouais, ok. Et c'est pareil pour le B. D'accord. Ensuite, quand je suis pour le M, c'est le majeur. Le majeur. Là, je suis obligé de faire un grip, mais en général, c'est toujours dans un cas spécial. Quand par exemple, on a un M comme ça. J'ai acheté 3 articles et on va faire tout de suite un unboxing. On commence par un petit tapis. Juste magnifique, il y en avait 3, j'ai choisi lui, un petit ours qui tient un Rubik's Cube, voilà. Ensuite on enchaîne avec un timer, le tout nouveau qui vient de sortir. Ça se pose comme ça, voilà. Le timer avec le tapis et le meilleur pour la fin, le Rubik's Cube. Le Rubik's Cube, je vais vous montrer tous les outils. Donc là, il y a des outils. Donc déjà, il y a quelque chose pour faire tenir le cube. Donc tu le mets comme ça je crois, voilà. Et après, ça tient le cube comme ça. Il y a des choses pour le milieu, pour le centre, les arêtes et les coins. Il y a des cartes. On a une première carte très très belle. On enchaîne avec un petit kit pour savoir ça sert à quoi les pièces. Pour finir, une dernière carte aussi très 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 belle. Donc franchement, je suis trop content de tous ces articles. On se retrouve pour le tournoi. Valentin. Du coup les gars, j'ai fait beaucoup de temps, j'ai fait 50 secondes, 49 secondes, 47 secondes plus 2 parce qu'à la fin j'ai touché le cube et 1 minute 12. Donc le meilleur temps, 49 secondes, il va être enlevé et le pire temps, 1 minute 12 va être enlevé et on va calculer ma moyenne. Je vous tiendrai au courant.